Meic guayna ta thuanc riu e, asei tuang khou ni kumna aniu tuang vowel hei lathauloumei tuang vowel lam khou kumna tina salou ni e. Kumna vowel aniu chanei nai e twna matat palou e, vowel chanei naina matat paloumei lungc khou ta vowel O khatni vowel E hei tabui tuang aniu latkaeng bam khou tu sinsw e tiki kanei hei consonant kak khou sinsw mak ge twmei tuang lam khou kumna salou ni e. Vowel O le E hei kumna consonant kanei kak khou sinsw mak ge twmei hei kumna salou ni e. Kumna vowel O hei kamei thu kumna sinswmei tuang bam nai e, kumna karana sinsw nuh makmei tuang bam nai e. Kumlana O le E hei kumna vowel, consonant kanei kak khou sinsw makmei, kanei rana rui latkaeng kabah tii thuy makmei heikumhmei tuang nai e, mi tuang lam khou kumna sa thalou dat ni e. Vowel lathauloumei O tw bammei hei kumna aniu rey khou thu, aniu tuang ganv khou thu, Ruangmei tuang literature khou ramhmei tei heikumhmei tuang ganv khou aniu tatna piuna makmei ganv khou thu latrik hy e sai tei thu kumna aniu ruina example khang samei ganv khou athuan twna, athuan twna kum sa pat nimei muang khou rui thu athuan twna sa tiki hymei ganv khou thu athon twna aniu kum hy e, ATHON, athon twna kum hy e. Kummei na ramh makmei baihbaihmei tuang guang khou ni mpeyna gong kum sinswmei kummei, ramhmei sai tei tuang samei kummei aniu sa datmei ganv khou thu khou guang o, ramh mak ge tei nang tuang ta aniu kum sa dat tiki aniu hy datmei ganv khou thu kumna tuang ramhmei ta gong kum hy e. Kumna vowel mi hei O hei vowel kanei kak khou kumna sinsw mak ge twmei ta kumna sa thaloumei tuang the. Tau example samei ganv khou gong, tuang samei kummei, ramhmei ta baihbaihmei heikumhmei guay hei aniu athon samei kummei hei aniu hei kumna kakak khou sinsw mak ge twmei ta kumna sa thalou ni e. Na aniu ruina vowel mei tuang O hymei ganv khou ni, kumna O hei karana consonant tuang kakak khou karana sinsw mak khe. Kumna athon tw bammei hei athuan twna hy puni. Kumna guang tw bammei tei guang twna hy puni. Kumna tuang tw bammei tei ni tuang twna kumna hy puni. Kumna mi na ramh makmei baih baih baihmei ni nai gay e. Kumna mi hei aniu ruina samei ganv khou ni gong, tuang, athon samei kummei heikumhmei hei salou mak khang khatni hy datmei ganv khou ni aniu tuang spelling tei kumna chumna hy dat kho twmei hei kumna ai ruina meic guayna bam khou kariak nimei tuang the. Kumna aniu ruina thei ralou khang O hei aniu tuang vowel chammei ganv khou hei kumna O hei thu consonant kanei kak khou mak ge twna sa ka the. Mi tei O hei tabui bam khou sinsw cho sa tei thu imperative mood khou aniu hei sinsw e. Kumna imperative mood hei tukumhmei tuang bam khou kumna aniu hei sinsw cho sa tei thu latkamv khang kum samei ganv khou khou guang o samei ganv khou aniu hei khou guang o, ngo twmei ganv khou NGO twna aniu hy nuh mak ge. Kumna O hei imperative mood khou kumna aniu sizin e. Heikum swlou o twmei ganv khou tei wo tw kani tei thu W le O hy bam khang gay e. Kum cho tiki thu W le O hei hy mak khe. O hei kumna imperative mood swna kumna sinsw e twmei hei kumna saloumei tuang the. Kumna aniu Ruangmei tuang native sound system khou hei kumna consonant kanei kak khou hei O hei kumna sinsw mak ge twmei tuang lam khou kumna O khwan mak ge twmei tuang lam khou kumna sa thaloumei tuang the. Aniu ruina gong, tuang samei kummei, long, rong, bon, son, gon tw bammei kanu hei aniu khat sina kum sa mak ge. Kumna mi guay hei aniu rui kum sa cho sa tei guang, tuang, luang, ruang, buan, suan, guan twna aniu sa e. Kumna O hei consonant kanei kak khou sinsw mak ge twmei tuang pam hei sa thaloumei tuang the. Kumna mei tuang E hei kena, vowel E hei kena kumna consonant kanei kak khou sinsw mak ge twmei tuang lam khou kumna salou dat ni e. Kumna vowel E hei ruina aspect marker swna kumna sinsw e. Aspect marker swna aniu rui kum sinsw e twmei kiu thu tabui cho sa tei latkamv samei ganv khou aniu rui kum sa e, aniu latkaeng luaimei ganv khou ye, ye twna aniu kum sa e. Aniu tuang muang rui, aniu tuang khwan rui thu, aniu tuang sound theilayna thu ye tw thu Y le E hei hy bam khang kazi rap rap tuang e. Kum cho tiki thu aniu Y hei hy mak ge, YE hei hy mak ge, mi phang tei E na hei hy e. Kumna kamei hei aspect marker e twmei hei meic guayna rui kumna thaylou khang the. Kumna tabui tabui tuang bam khou E hei kumna consonant kak khou sinsw mak ge tw tabui tuang cho sa tei aniu kumna latkamv khang samei ganv khou ben, hen, pen samei kummei ramhmei tha, heikumhmei tuang len, ren heikumhmei aniu sa mak ge. Mi phang khang tei E hei heikumhmei tuang bam khou E khwan mak ge. Kum twna mi phang khang ta bian samei kummei, pian samei kummei, hian samei kummei, liang samei kummei, siang twna samei kumna hy e, sa ni sa e, kumna hy ni hy ni nai. Kumna asei khou rui aniu thauna thu aniu tuang Mi tuang lakang guay hei kachung khou kakak khou hei aniu ruina O le E hei sizinmei bam, piumei bam hei kabam chana sizin khou piu khou twmei tei kumna magayna khou kariak nimei tuang the. Aniu guay ganv khou thu kumna thay tei ma khou thu tat kamei ganv khou aniu tuang zanc guay sini kumna ataw thau datmei tuang aniu tuang language khatni aniu tuang literature pat datmei tuang kin khou meic nac nunc rui hi dat kanmei spelling tei thu hi chumhlou khang khatni aniu Ruangmei tuang siangmei tuang literature tuang kathuk khou tei tatna hilou o samei kumna request sw ni e. Aniu ganv khou thu kum tei ma khou thu kumna latkam khang samei ganv khou aniu masei ganv khat zanc kumna thay gay khang sa khou aniu rui thu meic muang khou thu thuanc thau lu twna sa pan the. Aniu muang rui thu thuanc thau lu twna sa e. Tiki hi datmei ganv khou thu thuanc thau lu ta hi e kum twna aniu rui thu nang zanc kum cho twna makai ruina tai singbangmei ruina than pan the. Thuanc thau lu twna sa the. Spelling hi datmei ganv khou thu THON ganv khou thu thuanc thau lu tw bammei ta aniu meic guay hei himei tuang spelling ta le sa patmei tuang spelling tei mpeyna khatnamei nai kumna mi tei asei khou rui thauna thu aniu tuang spelling tei kumna aniu samei ni himei ni spelling tei titat chuina titat khou twmei tuang mi tuang vowel O khatni E kanei hei consonant kak khou mak ge twmei tuang lam khou kumna sa thanloumei tuang the. Kumna hi ni hi mak ge, kakhwan hei ni mak ge. Kumna O ruina kumna imperative mood khang sizin the, E ruina kumna aspect marker khang sinsw e twmei ta kumna magayna bam khou kumna sa than patloumei tuang the. Mdalana kala sa dat kamei tuang vowel AA ramhmei ta AE tuang tei kumna salou ni e. Aniu tuang vowel AA le AE hei aniu hei vowel khwan khang lat thau e or lat thau mak ge. Mi tei thu kum tuang den aniu kumna gosei ra kumna feedback guangmei ta kumna phang e kumna mi tuang khou ta kum sa than patlou ni e. Mi kiu thu vowel AA le AE hei kumna vowel khang chaklou tuang e twna samei hei vowel the twna aniu sizin the chum the tiki thu kamei hei kaganv kachuina khou kamei hei hi mak ge. Tiki thu katuang latkam ramhmei ta katuang kamei sizin nimei tuang bam mpeyna nai e. Taw kumna latkam khang samei ganv khou chaeng samei kummei hei kumna chaeng twmei tuang spelling himei ganv khou CHAENG twna AE hei gut puni the. Mi tuang vowel khang lat thauloumei AE hei gut puni the kumna mei tuang AE hei sizin mak kani tei thu CHENG ta chaeng twna gang pan the kum tei thu chaeng twmei khou chaengmei ta ni chaeng e tw the kumna aniu rui tat bammei tuang aniu tuang chaeng ta ni chaeng tw the tei kummei tuang khatnamei makmei thei layna chaeng twmei kummei khou aniu kum sizin e kumna aniu ruina mei na ramh makmei ramh khat swmei ganv khou kumna mpeyna aniu khang guang tang makmei hei kummei tuang spelling khou aniu suanmei guang tang makmei mpeyna nai the kum zaeng khou mei guay hei thay thaloumei tuang the kumna AA hei tu kumna sa bo tw de tei thu kumna taw sang kumna ai latkam khou kum sa dat ni e. Lang twmei ganv khou LANG lang tw kum the kum thu kalang kalang tw pat dat rui tei thu kum tei thu KALANG tei thu kalang tw dat kalang kala tei lang tw the kalang tw dat the kum tei thu aniu rui sa datmei ganv khou latkaeng hei kumna AA sizinmei tuang bam nai gay e. AA hei tabui khang cho the lat samei ganv khou tina kange maina ramhmei tei tina sa saeng maimei tuang lat hei kummei tuang lat khou hei kumna AA hei sinsw e twmei kum sa ni e. Lang samei kummei samei kummei tuang bam khou aniu kumna sinsw e kumna hamh makmei baibaihmei tuang bam khou aniu kumna sinsw e kumna vowel AA le AE hei vowel khwan khang mak ge, sinsw mak ge twna aniu kum sa bammei tei kumna mi hei aniu ruina kaganv katuina khou thu piu katupna piu mak ge chum de, kaganv katuina khang thu piu katupna piu mak ge tiki kanei ruina hei kummei tuang bam khou chaeng liang samei theng samei kummei hei kummei tuang bam khou aniu hei AE hei sinsw the kumna lang bang samei kummei kang samei kummei chang twmei kummei kummei tuang bam khou kumna AA hei na AE hei kumna kabam bai baina sinsw e twmei tuang lam khou kumna sa thaloumei tuang the. Mi khou rui oi thow kummei thu kumna ning bam nuh e. Aniu lak khou thu kum sa mak ge, aniu khou thu kum sw mak ge, aniu thu kum bai di ke samei aniu Ruangmei na bam sini, Ruangmei akhat sw bam sini aniu ha katuang katuang lat samei hei bai baina aniu hei sa e. Tabui sw bo sa e tei asei ha Tamenglong biak thu rui samei hei A loumei tuang khwan khou ta O lou gayna sa the Tamenglong biak twmei nunc ruina. Kumna mi ta mei muayna kumna Khoupum biak kai datmei nunc hei kena L lou nimei bam khou ta R sizin e, R lou nimei bam khou ta L sizin e, kumna heikummei tuang kalai kalaimei hei kumna mpeyna nai e taw ha. Tamenglong tuang kumna example swmei ganv khou kumna sa khou, Tamenglong khou hei aniu rui kum samei ganv khou ha, aniu ruina kai twmei ta Tamenglongmei thu koi twna kumna sa the, Kum ti tu mi khou ni, aniu tuang Ruangmei tuang, chammei tuang luan khou ramei ta learning system, ramei ta writing system khou mi tei thu kaniw guay samei ganv khou thu koi twna sa bam khwang e tiki, hi datmei ganv khou thu kai e hei kumna louna hi muay e. Kumna mi tu kumna aniu tuang lat samei ganv khou aniu rui lat sa patmei bai, kumna hi pat datmei spelling hei bai, kum twmei thu, ganv khat ganv khat tuang khou kumna mpeyna baihmei tuang nai twna the twmei tu kumna salou nimei tuang the. Kumna, mi na ramh makmei, lat tei ai Tamenglong lat si e, ramei ta or Khoupummei lat si e twna ai sa tuang ramh mak ge, misunderstand swlou mak khang the. Kumna ai rui salou nimei thu, kumna aniu hei neih pat neih kai, aniu hei Ruangmei na dik dik bam sini, Ruangmei na kahak bam sini, aniu tuang latguan tun khou kaimei kumei kumna mpeyna kumna baina nai e. Asei hei, example khang kum samei ganv khou, kalou vowel A A ramei ta A E tuang pat kamei tuang lam ta kumna pat pan the tau hei. Gasaek ram rui na bank twna sa e. Na gasaek rammei rui bang twna sa e. Na gasaek rammei rui na guak twna sa, gasaek rammei rui gak twna sa. Kum ti thu tabui ta chumhmei cho samei aniu mei tei thay ranv bammei tuang the tiki thu, hi datmei ganv khou thu, katuang vowel ramei ta consonant hi nimei tuang bam kabam chamei khou ta lou chuyna, sizin chuyna, piu chuyna, hi khou sa khou twmei tu kumna karianmei tuang the. Ai mi samei rui na nangniw sa bammei lat ta la ne ramh mak ge ta, nangniw sa bammei lat ta sa ta no twna sa tuang ramh mak ge. Kumna aniu tuang language theilayna tei thu heikumhmei tuang hi datmei ganv samei le himei hei bai e twmei theilayna, aniu samei ni sa chumhna sa khou, hi datmei ganv ni hi chumh khou twmei tu mak guayna bam khou karianmei tuang de. Kumna ai rui na sa bammei hei nang tuang lat ta ramhmei ta nang ramhmei lat ta, heikumhmei ta ai lou kaina ramhmei ta kum sina sa tuang ramh mak ge. Kumna mi tei piu chuyna piu nimei luan khou aniu tuang, Ruangmei tuang kumna native sound khou, sound system khou heikumhmei tuang khou aniu hei kumna, sa chuyna, sa ngam khang khatni hi ngam khang sw khou twmei ta mak gayna khou kumna kariatloumei tuang the. Thuanc ku the.